Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Чернышевский урамӗнче вырнаҫнӑ тӑваттӑмӗш лицейра ҫӗнӗ йышши стадион хута кайрӗ. Унта футбол, баскетбол, хоккей выляма пулать. Волжский 3 микрорайонта Стрижи ача сачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫӳрекенсем малашне летчик профессине суйласшӑн. Тюменре кун кунлакан чӑваш хӗрарӑмӗ тӗрӗ тӗнчинче пурӑнать. Унӑн ӗҫӗсене аякри Америкӑпа Германи ҫӗршывӗсенче те курма пулать. Шупашкарта тӑрӑшуллӑ, хастар ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче ырми-канми тӑрӑшса республикӑна аталанма, ҫӳллӗ шая ҫӗкленме пулӑшаҫҫӗ. Чи тивӗҫлисене паян патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Йывӑр атлетика енӗпе пӗрлештернӗ командӑсене йӗркелекен, вӗсене аталанма пулӑшакан тренера Геннадий Иванова Раҫҫей Президенчӗн Тав хучӗпе чысларӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Хисеп хучӗпе ӗҫ ветеранне Юрий Алимова саламларӗҫ. Зинаида Шалановӑна Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗҫ. Вӑл 24 ҫул ӗнтӗ Президент перинаталь центрӗнче тӗп медицина сестри пулса ӗҫлет. Унччен малтан ултӑ ҫул акушер пулса тӑрӑшнӑ. Хӑйне чыслассине пӗлсен малтанах ӗненмен те вӑл. Пуҫӗпех ӗҫе кӳлӗннӗскер чыспа хисепшӗн ҫунман тет. Пӗччен ҫын ӗҫлемест, пӗччен ҫын нимӗн те тӑваймасть. Ӗҫленӗ коллективпа эпир 2007 ҫултах ӗҫлеме пуҫланӑ, стандартсем разрабатывать тума пуҫланӑ. Медицинский сестрасен, акушеркӑсен, лаборантсен награди пӗччен ӗҫ пулмасть, коллективлӑ ӗҫленӗ ячӗпе мана ҫавӑн пек пысӑк чыс туни, конечно, пӗтӗм это, пӗтӗм медицинский сестрасен награди тесе шутлатӑп. Культура, ӳнер, спорт, медицина, вӗрентӳ, промышленноҫ тата ытти тытӑмри ӗҫченсене черетленсе халӑх умне кӑларчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура 33 ҫынна чысларӗҫ. Владимир Покурова Чӑваш Республикин транспортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята пачӗҫ. Вӑл мӗн ҫамрӑкранах водительте тӑрӑшать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те юратнӑ ӗҫре малаллах вӑй хурасшӑн. Ку награда, конечно, савӑнӑҫ, мӗнле калам, ну, кӗтенӗ все равно вӗт-ха. Владимир Кабаков Шупашкарти ҫӗнӗ техника туса кӑларакан Пӗтӗм тӗнчери инженер компанин тӗп конструкторӗ. Вӑл Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илме тивӗҫлӗ пулчӗ. 30 ҫул ытла ӗнтӗ йывӑр тиевлӗ машинӑсен конструкцийӗсене ӑсталать. Машина тӑвас ӗҫ конструктортан пуҫланать. Кайран вара технологсем ӑна малалла ӑсталаҫҫӗ. Машинӑна тӗрлӗ ҫӗрте тӗрӗслеҫҫӗ, каласа парать Владимир Николаевич хӑйӗн ӗҫӗ пирки. Ҫамрӑксен опыт, пӗлӳ пухмалла. Унтан вара карьерӑпа малалла аталанмалла. Ӗҫӗн кӑсӑклӑ та кӑмӑллӑ пулмалла. Хисепӗ вара хӑех килет, терӗ Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Кабаков. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Екатерина Куприна, Александр Петров, Сергей Рябчиков. Ваттисемпе сусӑрсен ҫурчӗсенче пурӑнакансене патшалӑх яланах тимлӗх уйӑрать. Анчах та Раҫҫейре синкерлӗ пулӑмсем нумайланнӑ. Час-часах ҫавнашкал ҫуртсенче пурӑнакансене тивӗҫлӗ пӑхманнине палӑртнӑ. Чӑваш Енре ун пек тӗслӗхсене шута илмен. Ҫапах та республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫак кунсенче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Муркаш районӗнче пулчӗ. Ватта сума сӑвакан хӑй те сумлӑ пулакан тенӗ чӑвашра. Аслӑ ӑрури ҫынсемпе яланах ӑнлануллӑ тата ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла. Каршлӑхри вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсен интернат ҫуртӗнче пурӑнакансене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Михаил Игнатьев ветерансем мӗнлерех пурӑннине пӑхса тухрӗ. Ваттисемпе ӗҫлекенсем вара килти хуҫалӑхшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Сӗт пуҫтарса илекенсем сӗте йӳнӗ хакпа илнӗшӗн кӑмӑлсӑр. Вӗсене пӗр литршӑн 13 тенкӗ ҫеҫ тӳлеҫҫӗ. Сӗт хакӗ вӑл йӗркеллӗ ҫитет. Но вот никак туса ҫитермерӗмӗр ӑна кӑҫалхи ҫул. Мӗншӗн тесессӗн сӗт пуҫтаракансем сире улталасшӑн. Ҫамрӑк ҫемьесене амӑш капиталӗпе малалла тивӗҫтересси ҫинчен ыйтса пӗлчӗҫ. Пирӗн региональный материнский капитал. Уна эпир пӑхса хӑварнӑ хамӑр патӑрта. Вӗсем пулаҫ, ун пирки ансӑран кулянӑр. Ҫавӑнпа ачи-пӑчисене ҫуратмалла тесе каласшӑн эп. Юратуран. Хусамӑр туйӑмсенчен. Йӳҫкассинчи ваттисен ҫуртӗнче пулнӑ май Михаил Игнатьев ҫурт ӗҫченӗсене лаптӑк тирпейлӗхӗпе илемлӗхӗшӗн мухтарӗ. Шалта та тирпейлӗ, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт хатӗрӗсем те пур. Аслӑ ӑрурисем хӑйсене операци хыҫҫӑн лайӑх туяҫҫӗ, шашка-шахмат выляҫҫӗ, хаҫат-кӗнеке вулаҫҫӗ. Хуҫа лайӑх. Хӑвӑрта лайӑх, хуҫи те лайӑх пулмалла. Эсӗ лайӑх пулсан хуҫи лайӑх. Хуҫи лайӑх мар тӗкки эсӗ начар пулатӑн. Ударник хуҫалӑх пӗлтӗр банкрота тухнӑ пулсан та кӑҫал ҫӗрулмипе тыр-пула пухса кӗртессипе хӗрӳ ӗҫлет. Чӳк уйӑхӗччен хуҫалӑха производство конкурсне тӑратнӑ. Виҫӗ комбайнпа 471 гектар лаптӑкра тыр-пула вырса пин ытла тонна тырӑ авӑртнӑ. Халӗ 182 гектар лартнӑ ҫӗрулмие пухса кӗртеҫҫӗ. Малалла сирӗн ударник мӗнле малтан вӑйлӑ пулнӑ, мӑнаҫлӑ хуҫалӑх пулнӑ, ҫавӑн пек хӑвармалла пӗчкӗн-пӗчкӗн. Ҫамрӑксен ачисем валли ӗҫ вырӑн пулмалла, камӑн агроном пулмалла, камӑн космонавт пулас тесе шутламалла, камӑн адмирал, камӑн генерал, значит, ҫавӑн пек пулмалла, кам министр, кам унта республика пуҫлӑхӗ, кам район пуҫлӑхӗ. Раҫҫей Федерацийӗнчи малалла пурнӑҫа сирӗнтен килет, ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян та Муркаш районӗнче. Вӑл унта пыл фестивальне хутшӑнма, шкулсене ҫитсе курма палӑртнӑ. Тӗплӗнрех ун пирки ҫитес кӑларӑмра. Вӗренӳ ҫулталӑкӗ пуҫланиччен шкулсене, стадионсене юсама, ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Яш-кӗрӗме спортпа туслашма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ятарлӑ лапамсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарти Чернышевский урамӗнче вырнаҫнӑ тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем пӗлӳ кунӗччен шкула пухӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ пулӑма ку тӑрӑхра пурӑнакансем те асӑрхамасӑр юлмарӗҫ. Сумлӑ хӑнасем те кунта йышлӑн килчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова, Стрижи, Пилотаж ушкӑн тата ыттисем те. Халӗ кунта футбол вылямалли курӑк кавирне сарнӑ, чупмалли ҫулсем тунӑ. Унсӑр пуҫне ҫулталӑкӗпех тумтир йышӑнакан пӳлӗм ӗҫлет. Унта харӑсах 50 ҫын салтӑнма, тумланма пултарать. Хоккей коробкинче те ҫамрӑксем вӑхӑта усӑллӑ ирттересси куҫкӗрет. Халех спортсменсем алла клюшка тытса унта ӑмӑртма кӑмӑл тунине пӗлтерчӗҫ. Шӑмшака тӗреклетес шухӑшлисем уҫӑ сывлӑшра вырнаҫтарнӑ тренажерсемпе кунсерен тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пултарӗҫ. Тӗттӗм вӑхӑтра та кунта ҫутӑ пулать. Хальхи йышши ҫутӑ хатӗрӗсене пур ҫӗре те вырнаҫтарнӑ. Ку стадион пилотлӑ проект шутланать. Федераци шайӗнчен ӑна пурнӑҫлама пулӑшса укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫак стадиона ҫӗклеме 25 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пирӗн районта тахҫанах ҫакӑн пек спорт мероприятийӗсем ирттермелли вырӑн кирлӗ пулнӑ. Халӗ теперь пирӗн питӗ лайӑх, питӗ чаплӑ стадион пур. Пирӗн ачасем, пирӗн шкул ачисем питӗ юратаҫҫӗ спорт вӑййисене выляма. Халӗ теперь пирӗн шкул ачисем анчах мар, ҫывӑхри ҫуртсенчи ҫынсем те кунта килсе выляҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Шупашкар хула администрацийӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ тата Стрижи пилотаж ушкӑнӗ ҫӗнӗ стадионра футбол вылярӗҫ, туслӑх ҫӗнтерчӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Волжский виҫҫӗ микрорайонта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Савӑнӑҫлӑ мероприятие республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тата ытти сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн кӗтнӗ ӗмӗчӗ ҫинех пурнӑҫланчӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ ҫӗре пӗчӗккисемпе пӗрле ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр картиш тулли ҫын пуҫтарӑнчӗ. Сумлӑ хӑнасем хушшинче стрижсен авиаци ушкӑнӗн летчикӗсем те пур. Шӑпах вӗсене халалласа панӑ та ача сачӗн ятне. Куншӑн хӑнасем питӗ савӑннӑ. Халиччен пӗр регионта та ун пек садик ҫук-ҫке. Хӑш-пӗр ача ҫитӗнсен летчик пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Чи пӗчӗккисем валли уҫнӑ Стрижи ача сачӗ Глеб Ильенко урамӗпе 11-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Вӑл ку микрорайонти Эрудит ача сачӗн ҫӗнӗ корпусӗ шутланать. Ҫак учреждени паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Музыка, ташӑ, гимнастика залӗсем, медицина блокӗ, апатланмалли, ҫывӑрмалли тата ытти пӳлӗм пур кунта. Картишӗнче вылямалли тӳремсем вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмпех ҫӗнӗ, хӑтлӑ. Юлашки вӑхӑтра ача сачӗсен пахалӑхӗ ӳсрӗ. Куратӑр ӗнтӗ, ку питӗ чаплӑ кермен пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, ку керменте ачасене хӑтлӑ та савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ кӗтет тесе. Таҫтанах курӑнса ларакан ача пахчине строительсем кӗске вӑхӑтра ҫичӗ уйӑхра туса пӗтернӗ. Планпа килӗшӳллӗн ача сачӗ харӑсах 170 ытла шӑпӑрлана йышӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Шурӑ Шупашкар хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Малалла уяври тӗп мероприятисем пирки. Ҫулленех ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче Шупашкарта хула кунӗ иртет. Ҫак кун Хӗрлӗ лапамра, хулан тӗп урамӗсенче кунӗпех юр-кӗвӗ янӑрӗ. Кӑҫал та халӑх ҫӑлтӑрпа пӗрле ирхи зарядкӑна пухӑнӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗ ҫийӗн Стрижи пилотаж ушкӑнӗн мӑнаҫлӑхӗпе киленме май пулӗ. Спорт мероприятийӗсем те чылай иртӗҫ. Ҫавӑн пекех эпир мӑшӑрланатпӑр туй парадне пултарулӑх бульварне йӗркелӗҫ. Кӑҫалхи хула кунӗнче йӑлана кӗнӗ конкурссемпе проектсемсӗр пуҫне ҫӗннисем те пулӗҫ. Вӗсем хушшинче чи лайӑх сутӑҫ 2015. 5:55. 21 сехетрен пуҫласа «Звери» ушкӑн хӑйӗн хичӗсемпе савӑнтарӗ. Уяв хула ҫийӗн вун-вун тӗслӗ ҫутӑпа ялкӑшса фейерверкпа вӗҫленӗ. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарма палӑртнӑ. Республикӑра ҫак программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Атӑл леш енче пурӑнакансем паян Сосновка поселокӗнче хӑпартнӑ хваттерсене куҫрӗҫ. Йӑлӑмра вырнаҫнӑ Сосновкӑри 31-мӗш ҫурта куҫакансемшӗн чӑн-чӑн уяв. Халӗ унта икӗ хутлӑ ҫурт таҫтанах курӑнса ларать. Ӑна ҫӗклеме бюджетран 14 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра 16 хваттер. Пиллӗкӗшне паян ҫӗнӗ хуҫасем йышӑнчӗҫ. Куприяновсен ҫемйи ҫак хваттере 30 ҫул кӗтнӗ. Октябрьски поселокӗнчи хваттерте кукӑр стенасемпе ҫурӑксем пулнӑ. Арӑмӗпе упӑшки хулана куҫса каяс ӗмӗтпе пурӑннӑ. Халӗ вара ҫакӑнта ҫӗнӗ хваттер тивӗҫнӗшӗн питӗ кӑмӑллӑ. Малтан общежитинче пурӑнтӑмӑр, кайран трехкомнатный квартира ӗнтӗ торфра пурӑнтӑмӑр. Но пирӗн домӗ ҫав аварийный тесе каларӗҫ те ӗнтӗ. Вот вара документсем пуҫтартӑмӑр та кӗтмен те пире каларӗҫ 17-мӗш ҫулта 17-мӗш ҫулта параҫҫӗ тесе малтан ҫемье каларӗҫ. А халь ӗнтӗ халех документсем пуҫтарса патӑмӑр та питӗ лайӑх савӑнатпӑр. Паянхи куна иккӗмӗш тапхӑрта куҫмалли программӑпа 13 ҫемье Калинин урамӗнчи ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарти тепӗр 923 ҫын ҫӗнӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗре куҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Вӑл пограничник пулса ҫӗршыв чиккине хӳтӗленӗ. Чылай ҫул чиркӳре ҫынсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Анатолий Сорокина халалласа Патӑрьел районӗнче турнир иртрӗ. Анатолий Сорокин православи ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ мӗн пӗчӗкрен Турра ӗненме вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа хӑй пурнӑҫӗнче сӑваплӑ пӗр ӗҫрен те пӑрӑнман. Анатолий атте юлашки ҫулсенче Патӑрьелӗнчи Державная Турӑ Амӑшӗн храмне тӑвас енӗпе нумай ӗҫленӗ. Ӑна вӗҫленипе пӗрех шалти ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Ҫапах та чиркӳре кӗлӗсем иртеҫҫӗ. Анатолий атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӑна асӑнса тӗрлӗ районти ҫар ҫыннисем, тӑванӗсем Патӑрьелӗнчи паркра пограничниксене халалласа лартнӑ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ, пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Пограничник пулас тесен чӑн-чӑн арҫын пулмалла, умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пӗлмелле. Ҫавӑнпа та кунта спортпа туслӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Отец Анатолий хӑй те пограничник пулса ҫавӑнта яланах ӗнтӗ пуҫтарнӑ пограничниксене. Уна шута курса ӗнтӗ паянхи кун эпир ӗнтӗ татах та нумай ӗнтӗ пограничниксем пуҫтарса ҫакӑн пек турнир тесе ӗнтӗ волейбол, баскетбол выляҫҫӗ, футбол. Патӑрьелӗнчи Олимп стадионта спорт ӑмӑртӑвӗсем хӗрӳ иртрӗҫ. Пӑшалтан тӗл пересси, волейбол, футбол, вӗрен туртасси, кире пуканӗ йӑтасси. Тупӑшура пурте хастар пулчӗҫ. Отец Анатолий вӑхӑтӗнче пограничник пулнӑ. Паян унӑн юлташӗсем ҫак вӑйӑсене ирттерме пире пулӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе кунта тӗрлӗ вӑйӑсем ирттеретпӗр. Ҫамрӑк ачасене воспитани панӑ ҫӗрте ҫакӑ питӗ вӑйлӑ пулӑшса пырать. Шкул ачисем хушшинче те хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту йӗркеленӗ. Вӗсем автомат салатса пуҫтарассипе ӑмӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем пирӗн историне мансан кайччӑр. Ҫавӑн пек ваттисен калаҫӑвӗ пур. Кам хӑйӗн историне пӗлмест, унӑн куларӑшӗ ҫук тесе. Ҫавӑнпа сире чӗнетӗп сире. Яланах спортпа туслӑ пулмалла, лайӑх вӗренмелле. Тата пограничниксем вӗсем сам мӗнле калас, мӗнле калас, вӗсем питӗ патриотсем. Ачасене ҫӗршыва юратма, ҫемьене юратма, ҫӗршыва сыхласа юратма парасси, кӑтартса парасси. Мӗнле пурӑнмалла паянхи пурнӑҫра? Туслӑ, ҫывӑх, юратса пурӑнмалла. Тупӑшура ҫӗнтернӗ паттӑрсене вара Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Вӗсем малашне те ырӑ пуҫарусене хастар хутшӑнма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Иван Макеев. Нумаях пулмасть Чӑваш наци конгресӗн пресс-служба ертӳҫи Зоя Яковлева тата Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Владимир Васильев Тюмень чӑвашӗсем патӗнче пулчӗҫ. Сургут, Нефтеюганск, Тюмень хулисене ҫитсе унта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем ҫинчен чылай видеоматериал хатӗрленӗ. Пирӗн. Чӑваш хӗрӗ хӑть те ӑҫта пурӑнсан та чӑваш хӗрех пулса юлать. Мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхса ӳснӗ ӗҫе тума ӑна чун хушать. Тюмень тӑрӑхӗнче Ялуторовск хулинче тӗпленсе пурӑнакан Татьяна Ивановна Тарасова та авӑ тӗрӗ тӗнчинче пурӑнать. Ҫак илеме тума вӑл амӑшӗнчен вӗреннӗ. Юлать хӗрача. Тӗрӗсене вӗрентӗм эпӗ аннерен, мӗншӗн тесен ман анне кавирсем туса. Вот. И мана ӗҫне памаҫҫӗ тума. Эпӗ как только ҫывӑрма выртать, каҫне тӑраттӑм та ан пӑс, япалана ан пӑс. Эп каҫхине тӑрап, виҫ-тӑватӑ тӑваткал тӑвас туса парап. Ҫӗмӗрле хулинче ҫуралса ӳснӗскер Татьяна Тарасова сакӑр класс хыҫҫӑн Тюмень тӑрӑхне ӗҫлеме килнӗ те кунтах тӗпленнӗ. Юратнӑ ӗҫе вара вӑл нушана пула ҫӗнӗрен кӗрсе кайнӑ. 85-мӗш ҫулта мана операци турӗҫ. Артродез тазобедренного сустава. Ҫав больницӑра выртнӑ чухне эп ултӑ уйӑх выртса. Ну, хӗрсем ҫыхаҫҫӗ больницӑра. Эп те пӑхкаларӑм, ман тоже ҫыхас килчӗ. Вот выртнӑ чухне мачча ҫине пӑхан та ҫавӑрса пӑрахас килет. Ӗҫ тӑвас килет. И вот вӗрентӗм крючокпа ҫыхма, спицӑсемпе ҫыхма, тӗрлеме. И вот ҫавӑнтанпа ӗҫлетӗп килте. 30 ҫул хушшинче чӑваш хӗрӗ миҫе ҫӗр алшӑлли, чӗнтӗр, тутӑр тата ыттине те тӗрлемен-ши? Яланах вӑл ҫӗннине шырать. Кашни япалана хӑйне евӗр ӑсталама тӑрӑшать. Унӑн ӗҫӗсене Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те юратса туянаҫҫӗ. Вӑл тунӑ илеме космонавтсене те парнеленӗ иккен. Унӑн ӗҫӗсене халь тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсенче Америка, Германи ҫӗршывӗсем таранах курма пулать. Чӑваш тӗррине питӗ юратаҫҫӗ вырӑссем. Вот эп ҫак тӑван, вот украинский, русский на это самый рисуноксем, но только чувашский язык выставкӑна в первую очередь илеҫ. Но эп задавать тӑватӑп вопрос. Ма эсир национальный ведь-ха? А вӗсем калаҫҫӗ, питӗ хитре. Вот пире килӗшет вӑл. Халӗ Татьяна Ивановна Тарасова чун юратнӑ ӗҫсӗр пурӑнма та пултараймасть. Унӑн ӑсталӑхне Тюмень тӑрӑхӗн чӑвашӗсен тӑван ассоциаци хастарӗсем асӑрханӑранпа ӑна пӗр уявран та хӑвармаҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурса, куравсене йыхравлаҫҫӗ. Паллах, ӗҫне кура хисепӗ. Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмӗн ӑсталӑхне ҫӳллӗ шайра хакланӑ хисеп хучӗсем, парнесем чылай. Чӑваш наци конгресӗ те хӑй вӑхӑтӗнче унӑн ӗҫӗсене пысӑк хак панӑ. Пӗре ҫуна эп урампа иртнӗ чухне. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Ҫанталӑк ҫинчен Шупашкарта канмалли кунсенче ҫумӑр ҫӑвать. Ҫавӑнпа уява тухакансен ӑшӑрах тумланмалла, сунчӑк илмелле. Шӑматкун 21 градус ӑшӑ пулать. Уяр ҫанталӑк. Ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа ытларикунччен 13-18 градус сивӗтет. Анчах ҫумӑрлӑ ҫанталӑк. Кӑнтӑр хӗвелтухӑҫран антициклон киличчен ӑмӑр ҫанталӑк тӑрать. Эрне варринче хӗвел тухать. Ҫӗр шӑнма пултарас хӑрушлӑх та пур. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен ӑшӑтмалла. Вырсарникун ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче хуламӑр ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май хӑш-пӗр ҫулсене вӑхӑтлӑха хупма палӑртнӑ. Кӑнтӑрла 11 сехет те 30 минутра Карл Маркс, Константин Иванов, Воробьев композиторсен тата Ленинград урамӗпе кӑнтӑрла иртнӗ пӗр сехетчен машинӑсене ҫӳреме чарӗҫ. Мускав кӗперӗнчен пуҫласа Афанасьев урамӗпе Президент бульварӗ, 30-мӗш автоҫулпа хӗресленнӗ ҫӗртен Хӗрлӗ лапама ҫити. Ҫавӑн пекех Калинин урамӗ, Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Карл Маркс тата Ленин урамӗпе машинӑпа иртсе ҫӳреме май килмӗ. Автомобильпе ҫӳрекенсем Гагарин, Пирогов урамӗсемпе 30-мӗш автоҫул. ҫул тата Никольски проспекчӗпе ҫаврӑнма пултарӗҫ. Кӑнтӑрла иртни 3 сехетрен пуҫласа каҫхи 9 сехетчен Ленин проспекчӗпе Карл Маркс, Воробьев композиторсен Ленинград урамӗпе, Президент бульварӗпе Кӳлемӗш патнелле электроаппаратчиксен бульварӗпе Хӗрлӗ лапама ҫити ҫулсене хупӗҫ. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 9 сехетчен Ленин проспекчӗпе тата Карл Маркс урамӗпе автомашинӑсене лартма чарӗҫ. Каҫхи 23 сехетчен вара Президент бульварӗпе, Ленинград урамӗпе тата Хӗрлӗ лапамра автомашинӑсене лартса хӑварма юрамасть. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫитсе пыракан уявсемпе сире чипер юлӑр.